يا رب العالمين يا رحمن يا رحيم. Dan salah satu kitab buatnya berjudul Ilajun Nisyan. Ilajun Nisyan itu arti mengobati lupa. Jadi nan kumpulkan bina doa-doa yang sangkut paut dengan kita nyebut doa mudah hafalan, doa gubek bagah lupa hafalan. Dalam kitab beliau juga ini salah satu riwayat daripada Imam Nawawi. Saya tepu bersama bahwa Imam Nawawi di samping ahli juga ahli hadis. Beliau juga mensyarah kitab Sahih Muslim. Muslim disyarah oleh Imam Nawawi. Di Imam Nawawi kenanya sekedar ahli fikih juga ahli hadis. Cuman hanya disebut ini sebuah hadis atau biasa yang bisa jadikan hadis. Mungkin Imam Nawawi nak lempo ataupun nak ilham tentang amalan-amalan tersebut yang bermaksud ini juga barang daso ingin mendapat keberkahan ketika memulai sesuatu pekerjaan, termasuk memulai belajar. Jadi ada rukun dia baca yang mubedi berarti Asmaul Husna yang bernama yang artinya Allah yang Maha Memulai. Abda yubdi ibda mubedi ya mubedi. Al-Quran lillahi asmaul husna pada ubiha. Jadi doa dengan memakai asmaul husna insyaallah lebih mustajabah. Jadi dalam kitab Ilajun Nisyan tersebut disebutkan nyatanya ingin mendapat keberkahan ketika memulai sesuatu perkara, menanggapi perkara mendang, baca yang mubedi mengupload 6 doa. Ada pun dah dengan ahli. Ada kupon dah, kupon renung lampu, kupon muka, menanggapi dah kupon buat. Lain dengan yang mubedi mengupload 6 doa dah baca, insyaallah lebih keberkahan Allah. Pertama, yang kedua, miada yang sering lupa, giyu padu bacaan antara yang mubedi dengan yang mu'id. Ya mubedi, ya mu'id, ya mubedi, ya mu'id, surah surga. Mi'ata marrah. Kula yaumin mi'ata marrah dipura surga baca ya mubedi, ya mu'id. Allah yang memulai, Allah yang mengulanginya. Kita yang kedua hafalan, dua surah, dua ilmu. Dan saya dah bacanya insyaAllah ulang kembali ya Allah, ingat kembali. Tapi tertoga yang mana mukhluk 6 doa. Hanya di pura mengaji baca kupun dan mukhluk 6 doa. Yang berdiri yang mu'in yang baca di pura mengaji terkujir dan jangan baca hilang pura benar tertoga. Dia wiridnya hanya cerita ada khusus yang hanya sebatas kadang-kadang. Yang sempat saya ajak video ni sambil dia hendak baca ya mudi ya mu'in. Lebih kira lebih umlabuhnya. Umlabuh kabeh betul ke? Jadi sampai gara-gara anda lupa tu, anda baca dia bertanya kita nak lupa dulu. Nak sibuk ya video-video tinggal. Jadi videonya dah baca di tetap istiqamah muadabah. Cuman menyangkut dengan adabnya yang disyarat beradu hadap kiblat kan. Yang anda lupa bila tinggal sini dia ada kesempatan tadi ada yang gabung awal dan hijab lanjut dia karena sama-sama kita dah baca yang mubedi mengklum nangga yang mubedi yang ini dia baca kalau di bro karena berkenaan dengan dapur kita yang mengklum nangga ya mubedi ya mubedi ya mubedi ya mubedi ya mubedi ya mubedi ya mubedi. Jadi dia belum baca Fatihah, boleh memperkenalkan ide wujud kitab dan pengarang. Karena kita yang biasa ada dosa pengarang, himmah juga pun berkurang. Dan ada dudung-dungna penting disambung. Pertama kitab yang ada di hadapan dari masing-masingnya yang jumlah buku jilidnya pada dasarnya dari kitab-kitab yang berbeda. Cuma oleh percetakan dicetak dalam satu
broken jilid atau satu kitab demi untuk memudahkan yang belajar. Nasi kitab Minhajul Talibin yang matan tu cuma hanya Quran bina repit di matan tamimah. Jadi yang kitabnya tubai dan jilid karena kamu gabung dua kitab. Pertama matan Minhaj, yang kedua syarah dari matan Minhaj itu Kanzul Ragibin atau biasa orang disebut dengan syarah Mahli. Yang ketiga Hasyiah Al-Qulubi yang Nadiyatul dan Hasyiah Umairah yang 16 baju. Jadi dua kitabnya ditulis oleh 4 orang yang berbeda, dua ulama berbeda. Pertama Matan Minhaj itu ditulis oleh Imam Nawawi. Yang Imam Nawawi nama asli beliau adalah Yahya bin Syaraf, nama kunyahnya Abu Zakaria, nama laqabnya Muhyiddin yang menghidupkan agama Abu Zakaria. Tapi walau nama kunyah Abu Zakaria, beliau tidak memiliki anak yang bernama Zakaria. Orang Arab kadang-kadang disebut dengan nama kunyah walaupun anak-anak nasirnya. Jadi Imam Nawawi termasuk ulama yang hidup tidak pernah kahwin. Kalau maknanya nak urina, mana sempat berfikir urina. Sebab nak rendahnya menganggap kitab nak tulis, bakal nak kahwin nak sopingan, nanti ingat itu kahwin. Sebab Imam Nawawi beranggapan yamudul ilmu baina fakhzail mar'ah. Ilmu mati di antara dua paha urina. Yang pandangan Imam Nawawi. Jadi dalam fiqh orang fikir tanya, maka dia ilmu sebab ilmunya bukan di khatibu tadi yang kita tazkiratus sami' mutakalim ya ada bil alim wal muta'allim. Wainan ilmunya syai'un la yu'tika ba'dahu hatta tu'tiyahu kullaka. Ilmu adalah sesuatu yang tidak diberikan akan kamu sebahagiannya saja. Ilmu tidak akan memberi diri untuk kita sebahagian saja, bukan menyeluruh. Sebahagian itu tanya hatta tu'tiyahu kullaka, sehingga kamu memberikan akan seluruh kamu kepada ilmu. Artinya harus berikan pengorbanan tanya secara total untuk ilmu, baru ilmu memberi sedikit saja untuk kita. Yang tanya anak tak total pengorbanan ke ilmu, kata menurutnya adik Imam Nawawi adalah termasuk sosok yang mengorbankan diri untuk ilmu secara total. Maka wajar beliau sangat alim, dan bukan hanya satu dua ilmu yang beliau kuasai, hampir merata disiplin ilmu beliau kuasai. Bukti nak karangan Imam Nawawi lah bidang mustalah hadis bina, tadrib rawi dan kitab-kitab lain terdapat Imam Nawawi karangan-karangan beliau, cuman Allah tidak mengizinkan semua. Artinya Allah hanya nabi umur ke Imam Nawawi dalam waktu yang panjang, hanya 45 tahun, masa boleh betul, sehingga beliau kitab yang hanya merupakan selesai, termasuk syarah mazhab. Syarah mazhab Imam Nawawi menulis hanya sampai bab bank, dari bab bank itu ke karangan Imam Nawawi. Jadi hanya beliau sempat selesai karena umur yang singkat. Tapi umur yang singkat kadang lebih keberkahan Allah luar biasa. Bukti bina kitab yang beliau tulis, padahal beliau hidup di abad ke-6 sampai masuk abad 7, sampai sekarang mentengah orang dah jadi. Artinya abad ke-12 kat Islam, kita abad ke-15. Di 7 abad yang lalu Imam Nawawi tulis kitab, sampai hari ini masih dipelajari kitab beliau, dan menjadi salah satu kitab rujukan utama dalam mazhab Syafi'i. Yang keberkahan yang luar biasa dari Allah kepada Imam Nawawi. Malah beliau pernah menjadi wali kutub selama 3 tahun 4 bulan. Karena wali kutubnya biasa sampai meninggal baru ganti yang lain. Karena Imam Nawawi umurnya singkat, hidup lama, maka anak trade beliau memiliki pangkat kewalian sampai kepada wali kutub. Wali kutubnya adalah sultan atau pemimpin para wali seluruh dunia ini, bukan hanya di sebuah daerah atau di wali seluruh dunia dipimpin oleh seluruh wali kutub.
Jadi Imam Nawawi yang tulis matan minhajnya bukan hanya alim fikih ya, juga memiliki kealiman ilmu batin, bukan hanya ilmu zahir dan kewaliannya pun diakui oleh seluruh ulama, dan yang termasuk salah ulama mujaddid. Yang kira-kira sosok Imam Nawawi yang menulis kitab Minhajul Talibin. Kemudian di samping Minhajul Talibin juga syarah yang ditanya yang ditanya biasakan syarah Mahalli. Ini perlu juga diperkenalkan siapa Imam Jalaluddin Al-Mahalli. Jalaluddin Al-Mahalli nama aslinya Muhammad bin Syihabuddin. Jalaluddinnya laqab keagungan agama, kemegahan agama, Jalal ad-Din, Jalaluddin. Karena yang menjadi kebanggaan dan kemegahan agama dengan sebagainya, tadi gelar dengan Jalaluddin. Di Jalaluddinnya nak padun-padun ulama yang mendapat gelar Jalaluddin, Jalaluddin Al-Mahalli, Jalaluddin Al-Bulkini, Jalaluddin As-Suyuti, kami yang mendapat gelar Jalaluddin. Imam Suyuti lah salah daripada murid Al-Mahalli, dan kealiman Imam Suyuti luar biasa. Cuman Imam Suyuti berbeda pandangan dengan Imam Nawawi. Imam Nawawi yang mudul ilmu baina fakhdail mar'ah, Imam Suyuti ya'isul ilmu baina fakhdail mar'ah, ilmu hidup di antara dua paha perempuan. Maka Imam Suyuti termasuk ulama yang kawin. Imam Nawawi yang kawin. Jadi di sini dapat ada sebuah kesimpulan bagi kita kan Mbak kawin dengan Mbak Hana kawin, tanya Malik Mbak Ro teman-teman. Nyatanya himmah kita dalam belajar betul-betul dan menikah dan kawinnya dijadikan semangat tambahan kita untuk belajar ilmu. InsyaAllah juga Malik. Okey, ulama-ulama awal ada yang kawin, malah kami yang kawin. Cuma yang anak kawin belum roh, Imam Nawawi, Imam Qurtubi, belum roh yang lain. Yang Ibnu Hajib nama salah belum roh yang lalu kumpul dalam kitab di Syekh Abu Hudah, Rasirul Ulama Suriah. Syekh Abu Hudah dan tulis sebuah kitab berjudul Ulama Uzza, ulama yang hidup menjomblo. Ini ditulis belum roh ulama-ulama awal yang membara dalam ilmu yang hanya pernah kawin. Termasuk Imam Qurtubi yang tulis kitab Tafsir Qurtubi dan Tarikh Qurtubi yang luar biasa, Dubai yang belum berdiri. Nawawi yang menangkan kitab dipik ulama Uzza. Imam Suyuti termasuk ulama yang kawin, malah pandangan beliau bertolak belakang dengan pandangan Imam Nawawi yang isul ilmu baina fakhdail mar'ah. Jadi perbedaan pendapat yang lainnya yang kita cek sebuah itibar, berarti yang penting adalah himmah, semangat tanya dalam belajar. Pemantang yang nak di sekeliling tanya itu dijadikan sebagai penyemangat tanya. Orangnya lebih terlena dengan yang nak di sekitar. Itu contoh di mana? Lebih bersihran mudah rezeki Allah. Terlena dengan kekayaan dan harta benda, padahal harta benda kekayaan yang nak berusinya seharusnya menjadikan motivasi penyemangat bagi orang untuk belajar. Bayangkan orang lanjut jamin hana mudah rezeki orang si bayar tunjuk ya dalam daya kitab nak bayar pinjam kitab kok yang dulu kurang ya saya lebih kemudahan nak orang si itu mudah rezeki robak geblo laptop dia dah buka maktabah semilah dia dah buka nak perpustakaan elektronik saja dia karena nak laptop nak HP yang canggih Android. Hari ini bersyukur yang gara-gara lebih kemudahan rezeki orang isi, kita jadikannya kemudahannya dalam belajar sehingga menambah semangat. Tapi hana wadena kemudahan lagi lalu ngatanya yang biasa lah. Jadi kebiasaan menang belum HP canggih lalu nge-game lalu data yang hana bermanfaat ke ilmu lah. Jadi hana dijadikannya sebagai penyemangat tambahan atau motivasi ke kita. Ini dah balik itu gambaran dia dalam buku dua sosok ulama yang sangat terkenal dan masyhur, ulama besar memiliki pandangan yang berbeda. Ternyata dua sampai kepada puncak, sampai kepada tujuan. Yang tahu hanan gawi
Apa mengkawin? Yang kawin pimalin luar biasa, anak kawin pimalin luar biasa. Tanda artikan bahawa kawin anak kawin. Persoalan malin mana malinnya. Bakro demandum udah jadikan yang di sekitar tanya sebagai penyemangat. InsyaAllah tercapai ilmunya. Samping doa dan hadita gure juga penting dalam mencapai ilmu. Karena al-ilmu bitta'allum wal barakah bil khidmat wan naf'u bit ta'ah. Mentegah dari Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki, Hazirul Ulama Al-Sunnah yang tinggal di Makkah. Beliau meninggal tahun 2004 Masehi. Jadi beliau ilmunya dapat yang belajar. Adapun keberkahan ilmu yang bil khidmat. Khidmahnya nak khidmah secara langsung dan nak khidmah tidak langsung. Khidmah secara langsung dia yang mentang-mentang kajian gure, berarti berkhidmah tu gure. Bantu yang tak kubur yang senang hati yang yang dapat dengan gure dengan doa. Yang khidmat sih turunnya lewat tekah dapat dengan gure alhamdulillah doa alhamdulillah. Ahmad bin Hanbal dukun ba'anil Imam Syafi'i lum wa plutun lum doa kaya kata lam sujud di tempat wa plutun alah na imam lain yang plutun tergantung masalah juga kan. Bila semenjak dia gumure sampai belum meninggal tapi doa tu gure hendak beri dan sujud mayang. Ya kadang-kadang hol lagi ada gure meninggal yang gure yang Daud dua yang nak lagi-lagi ni dalam doa nak lagi hantar dalam doa. Jadi khidmat ke gure waktu gaib mana gaib mana dapat dengan gure dengan doa. Yang khidmat waktu dengan dapat ada bubuk juga dengan bantu dengan masuk dalam aturan yang kalau diletakkan pada daerah yang dah nyambut yang khidmat sih. Karena khidmatnya ni tergantung termasuk khidmat kita yang belum dalam yang batanya kurang perhatian. Belum ada yang lupa dengan ulama-ulama yang tinggal yang tinggal di luar yang orangnya gebut tempat yang luar biasa tekankan persoalan adab. Yang tu buat cara mat kita bendanya dia menau amanah kita kejap mari dulu bagi jaro dia menau yang malah dan sebahagian hari ni pembicara hari persoalan adab. Jadi ia yang menulis ini adalah kitabnya ilmu tanya mulia di sisi Allah, mulia di sisi makhluk Allah karena aturan kita. Namanya kan karenanya ilmu, media ilmu jalamat yang betul yang mana perlu Rudai anak dia dengan kita yang mau jujur. Nya udah ada pohon kita. Nya termasuk perbuatan-perbuatan yang enggak anggap hana adab dan hana khidmat yang ke ilmu. Di khidmat ke ilmu, khidmat ke ahli ilmu termasuk gurih ahli ilmu. Nya umai ta'allaqu termasuk ada yang tak dengan ilmu. Kitab. Kalau khidmatnya duduk kitab termasuk hana adab dalam kitab dan duduk benda lain di kitab. Yang biasa tak tanya sendiri. Duduk kitab balik rupiah atau songkok duduk di kitab. Yang termasuk buku yang dianggap kurang beradab dengan kita. Mana hari mana dosa banyak kan tujuan tapi hina ilmu. Kadang-kadang karena kebiasaan duduk kaku karena nyaut hari duduk belai nantinya. Persoalannya mereka itu karena untuk menghinakan tapi dianggap juga kurang adab. Maka ilmu dengan belajar, barakah dengan khidmat, yang terkutip manfaat ilmu dengan taat ke Allah, ke Rasul dan taat ke guru. Dan ilmu yang bermanfaat. Ilmu yang bermanfaat adalah ilmu yang mendatangkan khasyah. Makna khasyah mendatangkan tanya semakin takut kepada Allah. Ini ilmu yang bermanfaat. Sebab menurut ada ilmu semakin jauh daripada Allah. Sebab yang mulia tanya hanya gara-gara ilmu. Iblis juga mulia. Sebab iblis gurai para malaikat di dalam murkai Allah. Ternyata mulia dari Allah bukan hanya gara ilmu, tapi ketika ilmu yang nabaganya mampu mendekatkan diri kepada Allah dan mendatangkan khasyah kepada Allah. Yang maksud di Allah dalam Al-Quran
dengan adat asal Allah innama yakhshallah min ibadihi al-ulama. Arti al-ulama orang memiliki ilmu. Orang yang memiliki ilmu yang bermanfaat adalah yang takut kepada Allah. Yang takut kepada Allah mendatangkan ilmu yang lain yang dalam menjadiku yang biasa itu dengan ilmu laduni atau ilmu ilham. Ilmu ladunia adalah ilmu yang ladun kalimat idarab, ladun mana indah di sisi. Laduni disebut ke ladun, maknanya ilmu yang datang dari sisi Allah, dan ilmu yang melalui muktasab, usaha terdiri. Yang dalam ayat wattaqullah wa yu'allimukumullah, kamu takut bertakwa kepada Allah, Allah ajarkan ilmu akan kamu. Dalam hadis man alima bima ya'lamu warasahullah ilma la ya'lam. Barang dasar amal ilmu yang kayak itu, Allah wariskan lagi ilmu yang kayak itu. Makanya kalau ulama zaman hana geut tek tan. Ya geut tek tan memengkatrun jaga. Nah sikana tapi pengamalan luar biasa. Kalau tanya ini dah geut coba tufah tinggi-tinggi dah juga. Pengamalan saya mentang sebatas pengamalan bajuri. Ulama zaman jalan geut tufah, muina Abu Nazim mentang zaman gesembut tufah ada letak Abu Dai. Ada letak ikutnya Abu Banten, Abu Ibrahim Lamno, Abu Qasim Tebe, nak sebutlah Abu Dufah. Wah, dia baca Dufah lah, dia isi. Sekarang dia baca. Tapi pengamalan ilmu luar biasa menurut Allah. Dia punya ilmunya tak ramai. Allah dan Nabi dijanji dalam hadis, Allah dijanji dalam ayat. Dia takwa dan tak ramai ilmu. Lebih ilmu-ilmu lain yang ada debu, mudah jalan. Yang tak apa. Yang terkada orangnya tanya tawarisi ilmu secara teori, tapi kadang-kadang pengamalan. Nah, salah satu istilah itu sanad tarbiyah. Sanad ilmu, sanad tarbiyah. Ini bukan baca lagu banyak. Itu motivasi dia. Orangnya tanya sanad ilmu mana sanad ilmu, saya tanya nak dapat bakso. Kamu nak buat abu nak buat abu ya nak buat bakso di Padang, nak buat di Makkah Syekh Ali bin Husain Al-Maliki, di Padang Syekh Syekh Jamil. Jauh Syekh Jamil nak buat Syekh Ahmad Atik Al-Minangkabawi. Jadi sanad teori itu, sanad secara teori. Tapi ada satu sanad lagi yang jarang orang miliki, sanad tarbiyah. Sanad tarbiyahnya tanya memiliki ruh, bukan hanya sebatas teori. Yang dapatnya teori. Tanya memiliki tarbiyah, terdidik, katanya dari siro gure, yang gurenya mengamalkan ilmu dan sunnah Rasul, dan yang terdidik dari siro gure yang lain yaitu yang memiliki pengamalan sunnah sama lagi nyacit terdidik pada budaya kita sampai itu Rasulullah. Yang sanad tarbiyah. Yang sanad tarbiyah dalam banyak lihat nanti kadang-kadang dia dapat ilmu kakek luar biasa, pendalaman ilmu dan kajian surah pikan tidak lebih 25 lebih kadang-kadang. Tapi dari sisi budaya yang agama itu cuma hanya pandai berretorika macam. Dengan MP juga bahasa budaya yang budaya yang dia jelas. Itu contoh bejur juga. Nyo ilmunya kan mana dia enggak tahu tingkatnya nanti nyo juga tu muhasabah untuk diri saya. Dia kadang-kadang dia ada tumbuk baju dia ataupun baju muin tumbuk pada nama antum tumbuk lah. Yang dia ada turah fadilah jamaah luar biasa. Luar biasa dengan baca kaedah-kaedah. Tapi jamaah antum tengok murid dia lagi ngaji lah, tembuk dalam gede ke santri bawahnya lah, ngaji lah. Yang makna sanad secara teori, tapi tidak ada sanad secara tarbiyah. Dia kata sembut, kata mahli, kata tuhan, kata sembut. Itu mana tarbiyah, mana terdidik ruh daya untuk mengamalkan yang lain. Ini ada berarti baju ada pegang. Bu Bakron, Bu Ino. Tengok dia kadang-kadang dapat mahli, tapi pengamalan ibadat dia mentang setingkat bajuri. Yalah. Mana setingkat bajuri?
Malah kadang-kadang semakin menurun. Ini yang tak sayangkan. Kadang-kadang ada yang buat, kadang ada pula yang sunat-sunat. Yang mana kalau tak boleh fikir wajib penjihan. Kalau dah tinggal yang ada buat leh, fikir sunat tu. Padahal buat tentang amalan dalam kitab yang merumputnya minimal pernah ada buat yang tak ada buat. Itu merumput dalam kitab. Nah yang disunatkan yang itu lagi contoh sembahyang, itu lagi sembahyang, tasbih. Ini ada hal buat tapi betul juga benar. Ia dah buat tapi kan, ia lagi duha yang akan benar dah di situ. Jadi yang royaman yang hana kira penuntut ilmu, yang hana tajud. Hana kira penuntut ilmu, yang hana duha. Hana kira penuntut ilmu, yang hana jamaah. Yang sangat-sangat ditekankan. Katanya, le yang hana hidang dah tanya. Dia kan bukan darah wajib untuk muhasabah kedua ni. Kadang-kadang kena timbul pertanyaan dalam diri dan yang pakan. Orang zaman mudah-mudahan ubah-ubah ni kitab. Orang zaman mudah-mudahan kitabnya rukun terhafal. Luar biasa kealiman. Karena le gerumpa ilmu-ilmu yang lebih Allah dicurahkan dalam hati ilmu. Jadi mana ilmu ada baca teori. Bahan ada baca, ada sumber. Dua ada ilmu yang lepas hantam tak amal terus. Tata cara untuk memudahkan teringat ilmu dengan tak amal ilmu. Sampai Allah lebih ilmu-ilmu yang lain jika tak amal. Jadi Syekh Jalaluddin Al-Mahalli Uno sebenarnya lahir di Kairo negara Mesir dan tahun 740 Hijriah. Jadi selisih antara meninggal Imam Nawawi dengan lahir Syekh Jalaluddin Al-Mahalli 15 tahun. 15 tahun lebih meninggal Imam Nawawi baru lahir Syekh Jalaluddin Al-Mahalli. Jadi hana-hana merupakan orang yang dua. Sebab Syekh Jalaluddin Al-Mahalli dua lapis wadahnya, gurai wadahnya baru terubah Imam Nawawi. Dia nak gurai dalam soal gurai yang baru lain yang dalam baru berubah Imam Nawawi. Yang Syekh Jalaluddin Al-Mahalli. Kemudian Kalyubi-nya nama aslinya Ahmad bin Salamah Al-Kalyubi. Kalyubi-nya dalam salah satu daerah di negara Mesir Kalyub. Kemudian Al-Kalyubi. Yang dia tahun 1000 lahir waktu tahun 1060 Hijriah. Kemudian Umairah Umairah aslinya Ahmad Al-Burlusi. Umairah nama daerah yang ada di Mesir. Yang meninggal tahun 7 Hijriah. Dia lebih dua Umairah Al-Kalyubi. Nama Kalyubi ada karena penjelasannya lebih panjang ke Kalyubi. Asia Umairah itu Tuhan lebih dua Umairah memang Kalyubi. Baca-bacaan itu dah kesat kepada withdraw dengan mudah-mudahan dengan keberkahan ulungan yang luar biasa yang kali menjelaskan penuh dan punya adalah termasuk hamba-hamba Allah yang saleh dan hanya alim dalam bidang fikih, juga memiliki pangkat-pangkat yang luar biasa dalam agama. Mudah-mudahan dengan keberkahan ulungan Allah curahkan dengan sebab ulungan lebih kepada adanya futuh, terbuka hati, mudah dalam dabut, mudah dalam dafai kitab-kitab dan mudah istiqamah juga dalam teramalkan ilmu-ilmu yang kena. أجمعين الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قال المصنفون ونفعنا الله به بعلومه في الدارين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على إنعامه والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وأصحابه. هذا ما دعت إليه حاجة المتفاهمين
Liminhajil fiqhi min syarhin yahullu al-qadha ayubainu muradah ayutamimu mufadah ala wajihil latif khalin anil hashwi wa tatwil hawin lid-dalili wa ta'lil wallaha as'alu ayyanfa'a bihi wa huwa hasbi wa ni'mal wakil. Berkata Imam Jalaluddin Al-Mahalli, semoga Allah memberikan kepada kita dengan ilmunya bid'ah. Dengan nama Allah yang amat maha pengasih lagi maha penyayang, segala puji milik bagi Allah ala in'amihi, karena memberi nikmatnya Allah. Karena Allah memiliki satu sifat, yaitu memberi nikmat, al-mun'im. Allah memberi nikmat untuk siapa saja, untuk musannif atau musannif, maka karena itu yang mendorong musannif memuji Allah. Alhamdulillah ala in'amihi. Inna wassalatu wassalamu, rahmat dan sejahtera di atas junjungan kita, yaitu Nabi Muhammad dan keluarganya dan sahabatnya. Hada mada, ini saya bicara musyaruh ilaihi. Tentu menyo kitab kali ditulis musyaruh ilaihi yang itu yang mahsus, yang kali ditulisnya nyo yang berarti yang menyatakan nyo iya nyo nah berarti. Sebab ada dua macam cara musannif menulis kutubah kitab. Nah, yang boleh selesai kitab sampai habis kata baru tulis kutubah. Nah, yang lagi kitab ni baru tulis kutubah ile baru asal kitab. Punya awal ditulis asal kitab dulu baru tulis kutubah, berarti hazanya ada yang kali ni yang maksudnya. Tapi punya awal ditulis kutubah dulu baru tulis asal yang makna hadza kalau nak yang dalam keinginan tengku benar hati tengku. Di hadzanya ada dua kemungkinan. Ini apa yang telah aku tulis, atau mana ini apa yang ada dalam rencanaku. Nah, itu barang yang da'an ilaihi hajatul mutafahimin, barang yang perkara yang diseru, dituntut kepadanya oleh keinginan orang-orang yang benar-benar ingin memahami bagi minhaj fikih. Da'annya da'a ajak, mengajak, menyeru. Ilake berarti nyo yang tulisnya yang ilake lihat orang-orang yang ingin memahami kitab minhaj. Oleh musannif na dua qulafai biasa sering digunakan, ada kala da'an, ada kala istadad. Ini beda. Kalau tulis istadad berarti berat hati keinginan orang untuk berpegang syarah. Dan beliau kitab tersebut mulai dari kitab Matan Takrib, pengakuan musannif ba'awai kutubah, kitab yang tulisnya mendung permintaan dulu. Ini salah satu bukti nyata ditulis kitab lebarnya punya untuk kitab lain. Saya juga karangan sudah cetak berpuluh selaba katanya. Adapun yang orang jahit pula boleh untuk mengesah memiliki S1 bukan skripsi, untuk kesah mengenal gelar S2 bukan tesis, mengenal gelar S3 bukan disertasi. Lamanya pun kan tujuan. Lamanya pun menulis kitab betul-betul karena ikhlas atau karena permintaan orang lain, itu bantu orang lain ya. Kan karena keinginan tu kan guru kita. Gaya Ibnu Ajrum dia tulis kitab Ajrumiyah kan bukti dalam laut. Di laut ya Allah menyelum hana keikhlasan dan hana manfaat kitab yang tulisnya Nabi juga ada tulisan. Tulis dengan tinta kertas hana hancur, tulisan hana ada. Di dalam laut diulak dalam darat. Mantan lagi tu. Nanti termasuk Ibnu Arabi dia tulis Futuhat Makkiyah. Futuhat Makkiyah tulis Ibnu Arabi dia tuduh ada Ka'bah itu. Hana gintan dengan batik, hana getuk dengan plastik, kitab yang kali ditulis yang hana mukli, cuma hana klik-klik kalau dia bercetakan ini mudah kan nak cover namanya, cover. Jadi bila ditulis kitab Futuhat Makkiyah dari Ibnu Arabi perlu ditambah itun. Dalam itunnya nak terjadi angin, nak terjadi hujan, nak terjadi badai. Tapi hana ada tulisan bertahdid jangankan hancur berserakan. Gitu. Yang bantu puji oleh Allah keikhlasan dan manfaat kita boleh. Bukti nyata ya. Jadi orang yang menuliskan tujuan untuk ke dunia, kan tujuan untuk mereka mencari kemegahan dunia dan yang boleh. Maka ini kan nyata hajatul mutafahimin da'an ilaihi.
kalimat da'at dan istadat benar yang ingin lu jelaskan ni dalam you baca juga qaluhu ma da'at ana gekun li Imam Jalal ma istadat lagi yang gekun lah kita jamu jame isyarah li Syekh Jalaluddin Al-Mahalli jamu jame ada tajuk suci isyarah oleh Syekh Jalaluddin Al-Mahalli jadi istadat ni ibarat ni da'at apa beda beda likas tadi syuruhil minhaj karena letak syarah-syarah kitab minhaj dan agung para pengarangnya kitab syarah minhaj yang mendahului jadinya Imam Jalaluddin. Imam Jalaluddin itu membelah tahun baru lahir dia wafat Imam Nawawi. Mau dulu kitab bukan balai. Tidak ke dah raya dari 2 tahun dah tentu apa Imam tu. Dah raya dah 2 tahun tu umurnya 20 tahun tentu dah Imam tu. Nah anak tentu 40 tahun. Menjarak antara tentu 40 tahun dengan Ali Imam Nawawi kan mungkin hana orang syarah kita minta saya kata buat apa tu baik. Maka karena dia kalau syarah-syarah dia lain agaknya beranggapan buku yang ditulisnya bukan sesuatu yang sangat berhajat. Hajat tapi bukan yang sangat berat hajat. Sebab kali nak awal orang lain yang jarang, yang rasa. Karena banyak pensyarah-pensyarah, banyak syarah-syarah minhaj dan agung pada pengarangnya syarah minhaj. As-Sabiqina alaih. Karena Imam Jalaluddin radhiyallahu an lahir tahun 30 sa 70 kurung sa Hijriah dan meninggal bahawai uro daripada tahun 60 Hijriah. Umurnya 70 tahun dan dicok ilmu fikih Pak Syekh Abdul Rahim Al-Iraqi. Kalau Imam Nawawi itu jarak antara Imam Nawawi apa tu baik. Dicok ilmu fikih Pak Syekh Abdul Rahim Al-Iraqi. Syekh Abdul Rahim dicok Pak Syekh Alauddin Al-Attar. Syekh Alauddin Al-Attar Pak Imam Nawawi. Berarti kan Imam Nawawi tahu gitu. Nek tu yang baca. Jadi kalau ia ilmu, kena ilmu nek tu lah bidang ilmu. Karena ia ilmu katanya Abdul Rahim Al-Iraqi, nek lah bidang ilmu Alauddin Al-Attar. Nek tu kan ayah dari nek dah. Yang bertanya nek tu ada telur dalam buku dah. Namanya. Nek tu lah bidang ilmu. Jadi dia terisi ya. Kita bagi kamu kan Nabi Al-Wali kamu ini kan buku pun biar Al-Wali buku belum pun telah 6 min belum tamat min berkaya pun di umur dengan baru yang mengiblat baru nilai baru baru pun ada duku yang pegahan ada perjamin ada duku man yang dari kubur pemula yang dan ini kamu yang nampak berbabu ada nampak boleh-boleh babu namun berbabu yang berbabu. Ini lagi Imam Jalaluddin Mahalli Pak Syekh Abdul Rahim Al-Iraqi, Syekh Abdul Rahim Pak Alauddin Al-Attar Pak Imam Nawawi. Maka anak itu istadat da'at itu diajak, didesak, diseru kepadanya oleh hajat mutafahimin. Mutafahimin jamak dari mutafahim, makna mutafahimin orang yang memahami, ingin memahami. Tafahumnya metanya daya karena nakabir matamina tafahum wadan takallub di talabu kulim masalah pada masalah ten. Contoh sebuah masalah ta'allamal ilma talabal ilma masalahkan pada masalah ten. Takallufnya berarti tak tuntut sesuatu bikulfa dengan cara yang membuat tanya bukan menyusahkan atau memberatkan. Ini dapat dipahami dari lafaz mantam makna mutafahim li minhaj. Jadi untuk memahami kitab minhajnya mungkin dengan tabir menang-menang harus bersungguh-sungguh benar takalluf benar terbebani oleh tabir bersungguh-sungguh baru mufhum kitab minhaj. Jadi di lafaz mantam itu mutafahim orang yang benar-benar memahami secara sungguh-sungguh. Kemudian ada memahami secara saraf. Secara saraf ada makna mutafahim orang yang ingin memahami secara sungguh-sungguh li minhajil fiqh
bagi kitab minhaj dalam bidang fikih. Berarti yang ditulis di dengkunya merupakan sesuatu yang dibutuhkan oleh orang yang ingin benar-benar memahami kitab minhaj fikih. Maka oleh salah seorang Habib yang bernama Habib Ahmad bin Hasan. Habib Ahmad bin Hasan dalam atasnya termasuk guru Habib Ali Al-Habashi yang murid sintutura. Kitab Manhajus Sawi yang tulis ini, man arada ay yu'allima fa alaihi bil mun. Wa man arada ay yata'allama fa alaihi bil muni. Wa man arada ay yu'allima fa alaihi bil jufa. Wa man arada ay yuhaqqika fa alaihi bil mahalli alal minhaj. Jadi nyatanya ingin dan pelajari kitab matan minhaj yang pedoman ni kitab muni. Dalam muni dia betul-betul i'rab, betul makna. Tapi biar rencana dan diajarkan kurun lain yang ngium dalam ahdufah. Tapi biar rencana dan boleh bertahqiq buat mahli. Karya Buya Yaman kurikulum di pesantren guru yang tak lari punya buat kita man arada ay yata'allam fa alaihi bil muni wa man arada ay yu'allim fa alaihi bil jufa wa man arada ay yuhaqqiqa fa alaihi bil mahali al minhaj. Ini dia boleh bertahqiq mahli pada mati. Maka kitab minhajnya letak syarat. 18 pun lebih syarat kitab minhaj. Malah yang dalam lajnah kamu ini sang 8 nak dua hal itu pun letak syarat kitab kitab minhaj. Zaman dia kalau mudah tak dua kitab dari luar ya. Tapi kita muni dengan mahli dah kan. Dah percaya. Tupah tak biasalah. Tupah nihayat muni dan mahali yang kaum meratana. Pindah cara-cara la ilmu yang cuba-cuba yang mana cuba dan cuba jadi tu kan. Ramai daktar yang syarah kitab matan minhaj. Yang tahu tanda keberkahan. Letak orang yang berminat untuk mensyarah dan mempelajari kitab Minhajul Talibin sehingga syarahan dimentang untuk 18 lebih. Min syarhin yahullu al-fadha yang dibayang daripada ma'unum. Ini barang atau perkara. Pandai perkara tersebut min syarhin daripada syarah yahullu al-fadhahu yang menguraikan akan lafaz-lafaznya minhaj. Syarah yang ditulis oleh Syekh Jalaluddin untuk mengurai yahullu pula saja. Halul dan aqidun. Aqidun halul, yang aqidun ku nikah. Yang halul pula kata li halul nikah. Nah aqidun nikah nah halul pula yang aqidun ku nyelang ormas NU naik istilah ahlul halli wal aqdi. Ahlul halli wal aqdinya orang yang pula dan ku. Mana dia yang ke legislatifnya orang legis aturan. Ke legislatif orang DPR. Yang mula tu benar. Dia legis aturan. Jadi tukang ku dan tukang plug, dah yang hadir tu plug, dah yang dia ku. Takut ahlul halli wal aqdi. Dulunya tu plug lapai. Lapai yang ada jelas urut baik, urut maf'ul yang damir waiwo. Maka kena kita beri doa ini ataupun bin nasbi nasab baru dibaca marfu atau bi rafi yang marfu baru dibaca nasab yang doa damir salah damir salah surah ada yang tugas syar'i fungsi syar'i yang pertama yahullu al-fadha melepas menjelaskan mengurai akal lafaz-lafaznya minhaj wa yubayinu muradahu dan dipenyata akan maksudnya minhaj. Artinya makna dipenyata maksud minhaj karena minhaj yang merupakan matan mukhtasar. Minhaj kan diiktisar daripada kita muharrar. Oleh diiktisar karak fitimah gede. Karak fitimah lafaz-lafaz yang dalam muharrar kalau dia ringkas tu otomatis ungkapan yang sangat ringkas dan padatnya bisa jadi ketika orang membaca pertama kali belum tahu arah maksud ke mana. Yang tugas syar'i berjelas bahawa arah maksud daripada abah matan minhaj yang maksud yubayinu muradahu.
Kemudian wa yutamimu mufadahu, itu bersempurna di syarah, menyempurnakan oleh syarah akan faedahnya matan minhaj. Sebab dalam matan minhajnya karena lagi ada pegang kitab matan yang sangat singkat, bisa jadi hanya lebih lengkap penjelasan, lebih lengkap di syarah. Contoh di dalam matan minhaj hanya bersinggung masalah zakat tentang masa ide zakat contoh pasti nak contoh dah. Mesti dalam mata mihar yang nak disebut zakat tumbuh-tumbuhan nak disebut padi katakanlah ini nak gandum tu syair. Ditambah di syarah. Tambah lagi gandum wajib zakat lembak arut ataupun bakri padi. Yang bukan yutamimu mufadah, menyempurnakan kaedah matan. Jadi kalau matan sempurna, ditambah di syarah untuk menyempurnakan. Yang dari ibarat ini dapat tajuk sebuah kesimpulan, fungsi syariahnya ada 3 minimal di. Pertama, mengurai lafaz, menyempurnakan maksud matan, dan menjelaskan maksud matan dan menyempurnakan kaedah matan. Ala wajhil latif, yang ada syarah, yang ada barang atau syarahnya, ala wajhil latif, di atas bentuk yang kecil. Artinya kecil. Si mana itu pun lembut, tapi maksudnya kecil ke lembut. Ala wajhil latif, iaitu bentuk yang kecil. Jadi syarah yang ditulis di bukunya, walaupun dia double dalam montun pertama, macam agak wajhil latif, kecil berbanding dengan kitab-kitab lain yang puluhan jilid. Lagi syarah Al-Bahjah, Al-Bahjah tu pada 60 jilid. Yang kitabku yang berah dalam tajum bau fikih dengan tamat syarah Al-Bahjah. Nanti memang tak kita baru jadi kalau tajum bau fikih, baru tajum bau fikih 4 langkahnya kita kata ibu syarah. Kain langkah kita ketua dalam depan kita usul fikih juga. Ada tajum bau fikih lah sehingga tak kita habis tak kita syarah Al-Bahjah. 60 jadi syarah Al-Bahjah. Menyebabkan dia hantaman-hantaman tersebut menunjukkan karena dia ada orang ya kan? Ini cina kau baru nak perikut ni mana? Nak perikut jauh dalam buku, nak perikut ada ujian berat, perikut lah. Yang kita nak kita berlengkar nak jadi apa? Ya, jadi ada orang pun. Berarti dia dapat perikut yang dalam buku boleh kena yang dapat tertutup 60 berarti, tertutup 80 berarti. Maksimal 200 berarti nak dapat nak perikut. Nyala 200 berarti yang betul-betul nak apa pun pada berarti. Nanti yang kita kalau itu dia pikiran lain. Belum baca sejarah-sejarah ulama zaman dulu. Gubernurnya kata guru. Imam Nawawi hana hantam yang jamnya. Tadi ini dengarnya sambilan jeradu yang keberat ikrasi yang ada oleh kendali dengar saya. Jadi orang yang gugur betul-betul berkata kepada umur ilmu yang habis dalam semalam. Itu pengamping lagi yang dalam Pak yang hancur di tanda saya katanya boleh. Maka ada mendengar istilah talakian kan buat yang benda yang gugur baca di Quran Pak yang hancur pada itu dia talaki yang menumpang gurai sayang. Jadi ini dia yang model buatnya gurai dibaca gurai di malam. Dia terima nak fokus. Dia dalam akhirat pasti fokus. Ya kan? Dan diharap anak gurai baca balik kita. Ini lu galan gaya Yaman dibaca dulu. Guru itu baca. Kali baca itu le gurai disyarah kan. Dia anak dari balik ke gurai. Dari gurai balik ke gurai turah sampai habis gurai mandu. Anak hantar dah baca yang menang diundang itu bang ibu di mana-mana karena sore ini bang karena alasan nanti perlu macam tu saya kata ulang murid kamu lagi menambil kaji guru karena alasan himmah guru tadi saya pun himmah semangatnya hasrat himmah yang hasrat keinginan guru tak sama dia punya nanti guru lebih hasrat luar biasa. Kitabnya selesai diri
Kemudian yang Abun Makminnya turun ke media Abun Najib Abun Najib Abun Makmin kamu ada beliau menamai kekut tu. Yang Mbak Buya dia pun tebak mahli Nabi nama Hana pada pun. Lebih betul kan. Jadi orangnya nama kitab kan tu baca gure, nama guru tu. Nama guru dan guru yang milik yang pertama di Mbak Syekh ataupun Mbak Guru raya tak tanya bapa kampung dia Kalimantan dahulu ni mungkin mengupul kampung mungkin macam ada ilah malah tu lagi alhamdulillah dia dia supaya tu ina tanya di bapa yang anak tidak tanda dia rumput dengan gure-gure ina tanda yang mana dulu zaman dulu makanya kitab sama ini kalau nak sama kita tahu karena tabut pupres gure baca halangan gure kat tu nak baca ni. Dalam 3 minggu boleh takir winang juga jaga winang lagi dia waktu malam di break. Jadi seharusnya lampu malam hana but dengan boleh tak baca kerot dia tak target tentang di malam itu 2 tahun. Lampu malam tak pandul. Mana lepas mudah baca kita. Dan tinggal ada tanda macam bak yang berhubung dia dah diskusi dengan anak si duduk. Ada yang boleh. Yang ada tim lagi insya-Allah boleh selesai. Mana ada ini mudah menajur, bukan mudah menamdu. Mudah dah lagi jamun ni bersama ni si jamun ro. Ini ro lagi ikut. Tidak lebih ada budaya kita pun. Antum dah budaya salah ro, salah kita pun. Jadi ala wajhil latif iaitu bentuk yang kecil khalid anil hashwi wa tatwil. Lagi syarah yang ditulis di Tunku Jalaluddinnya sunyi daripada hashwi dan tatwil. Hanya untuk berpegang keistimewaan. Tapi nak kira sombongnya, ini nak jelaskan kita. Wajar dan berhak siro penulis atau pengarang disampaikan kelebihan karangannya. Ini kan untuk menyombongkan diri orang lain. Itu pegangnya supaya orang semangat ketika membaca kitabnya. Kitab yang tulisnya walaupun bentuk kecil tapi khalid, mana khalid sunyi terbebas daripada hashwi dan tatwil. Hashwi makna hashwi dalam hashwi ziyadatun mutamaizah bi ghairi faedah, tambahan yang terbeza karena hana faedah, dan tambahan yang hana faedah. Ada orang mula contoh ni belum tayang marona Iron dia budaya tamatanku. Tamatan SMP. Ya enggak? Yang jawaban kan? Yang budaya tamatanku. Jawaban ni tamatan SMP. Tingkat pada. Dorotip yang budaya tamatanku. Tamatan SMP Hewaila yang buat binekrum. Ikulah kamu naulun kat mijalu nan sudah sana. Yang tambahan dana berleh. Belum ada saya tahu kat mijalu ikulah kamu saya kerana dia ada utama. Itu ada damat SMP paling damat SMP dia nak beli. Yang mana dia kan SMP dia Waila binekrum. Binekrum nak jamu nak kantin nak kat mi nak urung kat mi nak tu. Jangan ada yang yang itu ziyadah mutamaizah. Faktor mutamaizah kerana meri yang terziyadah. Yang pun menurutnya ada jawaban, yang ada tambahan anak berlek, anak faedah, ada wujud. Di hashwinya salah satu tambahan dari sekedar yang dibutuhkan yang tanpa ada faedah. Yang menyo hana ada tambahan bukan hashwi, tapi menyo ada turile yang karak mandung dia ada. Akan banyak tak cerita. Saya sama sejak udaya kita sama udaya utamatan. Sama SMP masa kamu jadi pulau katanya nak guru favorit Pak Lah. Pak Lah kan bayi nak kasut bagi pulau. Cewek nunggu Fatimah. Kalau tuwil, ada yang dan pegah juga banyaknya. Tatwilnya kebanyakan. Di syarah yang ditulis itu punya hana tatwil, hana hashwi. Berarti ku yang ditulis dengan dalam syarah yang sangkut paut dan faedah untuk menjelaskan matan minhaj. Hana yang merupakan hashwi dan hana yang merupakan tatwil. Jadi beda hashwi dan tatwil. Mandua hana faedah, cuma beda di menyo hashwi ziyadah yang mutamaizah, artinya meri yang ziyadah.
Ada faedah. Miyodah duil dia ada ghairu muta'ayyinah. Dia ada yang tidak menentu di atas asal maksud. Tidak karena faedah. Di mana ada faedah. Jadi miyodah duil hanya beri yang tertiada. Saking banyaknya hanya beri yang tertiada. Yang tiada. Faedah. Kimnya hasbi beri yang tertiada. Jadi oleh Imam Jalaluddin menurutlah padanya bahawa syarah yang beliau tulis terbebas daripada hasbi dan tasdil. Hawin lid dalil wa ta'lil. Lagi meliputi bagi dalil dan ta'lil. Jadi menyodalil ini dalam penjelasan. Menyodalil ma yudhkar li isbatil hukmi di kitab atau sunnah atau ijma' atau qiyas atau istisah. Sesuatu yang disebutkan untuk menetapkan hukum, adakala ayat atau hadis atau ijma' atau qiyas atau istisah asal. Maka atas ta'lil di atas dalil atau mughayarah itu berbeda makna dalam maklum kecuali karena min ta'lil izhar li faidatil hukum, untuk menampakkan faedah hukum, untuk menjelaskan hikmat atau faedah hukumnya tentang taklil. Lagi dibolehkan rusak sembahyang jamak kasar 5 syakkah. Hanya 5 syakkah kan dalil tapi tak taklil. Jadi kitab yang ditulis di Tunku Syarah Minhajnya lengkap dalil dan taklil, lengkap dalil dan ilat. Yang menjadi penyebab Nalukudah bahawa Syekh Jalaluddin Al-Mahalli di syarah kitab Minhaj sama Lodon di syarah kitab Minhaj di Syekh Jalaluddin Al-Mahalli. Bahkan terdekat Abi Batai karena bak berkaji dalil dan taklil butuh waktu kadang-kadang. Idenya kan kondisi daya manusia kan berubah-ubah. Ada lagi satu di mana harus semangat lebih berkegiatan karena kondisi-kondisi tertentu yang daya semangat. Ibnu Tun Abi Batai di syarah kitab Syarah Mahdi li Imam Jalaluddin Al-Mahdi. Ibnu Hajar di syarah Tufah yang cukup terbayang dikurung dulu. Dan bayangkan dikurung dulu didodok. Dan Ibnu Hajar Al-Haytami di syarah Tufah atau dikurung dulu. Tapi Syekh Jalaluddin Al-Mahdi ditulis kitab Mahdi didodok. Kita yang beliau Mbak Ibnu Hajar. Pakar nira di syarah Tufah di kurung beliau. Karena lebih awal Syekh Jalaluddin Al-Mahdi. Pakar di Jalaluddin Al-Mahdi di syarah kitab Minhaj. Nira di syarah Minhaj dalam bentuk Tufah di kurung beliau. Imam Jalaluddin Al-Mahdi di syarah Minhaj dalam bentuk syarah Mahdi di kurung beliau. Di kurung. Dijauh di Ibnu Hajar yang jauh. Iltazamat dalil anna Syekh Al-Mahalli iltazamat dalil wa ta'lil wa nahnu lam naltazim dalika. Syekh Jalaluddin Al-Mahalli iltizam, beladikro, konsisten untuk mengemukakan dalil dan ta'lil. Kamu anak-anak kamu nanti berarti kami dah bertufah ide yang dia ke miskin tu ya kan, miskin ni lo farada li lo furida ni itu macam hukum miskin. Jadi penyampaian dalil dan taklid dari Jalaluddin Al-Mahdi yang pertama ada disampaikan dari orang lain atau yang kali disampaikan ini, maka dia ikut Al-Muhakkik dan kitab Tufah yang maksud Ibnu Hajar di Syekh Jalaluddin Al-Mahdi. Al-Muhakkik yang ke Jalaluddin Al-Mahdi maksud. Kadang dia dah kitab lebih-lebih Tufah lah. Padahal dia tulis Tufah belum selesai. Lebih-lebih Tufah ada yang kitab Mahdi. Tapi Mahdi ditodon. Lagi yang terjanji empat hawin lid dalil wa ta'lil. Kata berbeda. Wallaha as'alu dan akan Allah lelaki dan mohon. Wa bi manfa'al ya Allah dengannya syarat dan dengannya Allah itu cukup bagi lon dan sebaik-baik tempat menyerah. Yang dilaki di Syekh Jalaluddin Al-Mahdi ini kira-kira abad ke-7 atau abad ke-8 yang lebih abad ke-8 kita mengabad itu mana bewannya menentang naurun itu bermambang kitabnya kira-kira doanya yang menjawab Allah mana tidak apa kan kita tulis Allah as'alunya kalau nadanya belum menurut baca kitabnya buktinya bewannya menentang baca dia termasuk hamba Allah yang dijawab doa. Maka ini salah satu tradisi daerah yang menurutnya kerja
daerah kamu, daerah London, Lampung dengan tak ada. Jadi tak hanya dah kirim Fatihah ke pesantren. Katanya buat kira-kira masa tak ada semangat buat atau kadang-kadang sulit untuk memahami tempo. Baik kirim Fatihah ke pesantren. Karena pesantren yang kadang kita punya bukan orang biasa. Yang menami apa ni orang biasa. Seperti wali-wali rumah. Fatihah gurunya, tawasul gurunya, insya-Allah terbuka, lebih terbuka. Nah, pengalaman Kiai Jurul Ramli, dan dengan Kiai Jurul Ramli yang di Jawa cerita pokoknya tak pernah ada awal-awal berdebat dengan Nurul Wahabi. Nah, masalah yang ragu-ragu nak debat Pak Cita. Jika rakyat sering ke Fatihah-Fatihah Musaneh, Musaneh beranggapu kita ada melumpur yang Zaiti malah. Tengok kena debat dengan Wahabi malah melumpur dengan Zaiti. Pegah dengan Zaiti masalah yang berlaku dengan kita kan dalam kitab Hawilul Fatawa. Hawilul Fatawa, Hawilul Fatawi dua macam. Kita tak nak Nyanban misalnya sering tak broken dapat dia. Kadang-kadang nak surah-surah yang hukum itu purnaian malam tidak juga apa ada kurang Pak Drong sana ini. Hanya mustahil juga. Tapi kitanya baru mudah dan melempur ulamanya benar bintang tu mikat dia melempur Rasul je. Nah mungkin dia sembahyang dua kalau melempur Rasul. Dan sembahyang broken ibadat benar tak ikut sunnah Rasul, tak ikut akhlak Rasul yang mulia ni insya-Allah bakal melempur. Kalau puana mungkin melempur Rasul. Najib lempur ulama benar bintang dia mikat. Benar kedekatan hati dia. Itu bisa jadi anak mustahil terdina macam-macam lah bisa jadi anak mustahil kan pasti yang apa itu kahit ada waktu benar lumpur anak mustahil maksudnya juga ia pengalaman yang alami dari sebahagian dunia lagi kan dulu lebih so jadinya sudah baca matan dulu kan baru kita mahli kan matan minhaj dan baca matan minhaj itu berkat sebab kan menurut di perjalanan mungkin beda mat macam ukur kita kalau musanifu yang tanya pengantar atau mukadimah daripada syarahnya baru kita matan minhaj berkat dalam musannif yaitu Imam Nawawi semoga Allah merahmati beliau. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi al-barri al-jawadi alladhi jallat ni'amuhu anil ihsa'i bil a'dadi. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Ghairi syara'i afdatihu. Mana bagi janji rasa boh fungsi syarah iaitu mengurai lafaz, menyempurnakan faedah dan menjelaskan maksud. Ini juga untuk mengurai lafaz bismillah yang huruf ba huruf jar. Huruf jar dan mahajat kepada tempat ta'lu'i, ta'liq, ta'la'li. Nyahu ta'la' huruf jar yang nampak bismillah. Jadi syar'i ai afdadi. Artinya aku memulai karanganku, memulai kitabku dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Alhamdulillah kata Imam Nawawi dalam Matan Minhaj menjelaskan syarat dia min siyaril hamdi. Dianya alhamdulillah termasuk sebahagian daripada sirat puji. Karena ketika kita memuji Allah, anjir puji dalam hati itu harus benar bil lisan. Puji bil lisan dengan menggunakan sirat puji. Dan sirat puji itu alhamdulillah. Lagi yang berbakat ni Imam Nawawi namatan alhamdulillah termasuk sirat puji. Makna puji al-wasfu bil jamil, mensifati Allah dengan sifat yang elok. Ini dah juga Allah nak syarik, juga Allah nak anu, juga Allah nak diperanakkannya sifat-sifat yang ada Allah, sifat tercela yang ada terpuja. Jadi siapa terpuja mensifati Allah dengan al-jamil, sifat-sifat yang elok. Jadi Allah subhanahu asana Allah. Karena tujuan dengannya sirat hamdulillah itu menyebut yang baik di atas Allah dengan kandungannya sirat hamdu. Bahkan alhamdulillah termasuk sirat hamdu, pada makna hamdu pegah yang ke Allah. Taruji dia baru berken sirat hamdu, taruji
baikkan alhamdulillah, pegah Allah Maha Kuasa, ya kan? Pegah Allah Maha sempurna, Allah Maha berkuasa, Allah Maha memiliki kehendak, Allah belum kaya, Allah Maha memperkayakan, Allah Maha menghidupkan. Dia dah pegang nasibnya, dia akan puja. Dia pegang alhamdulillah tak puja. Pada mana alhamdulillah kan segala puja bagi Allah. Kan tak pegang Allah God. Dia dah pegang Allah God. Dia kena contoh dengan lain. Dia dah kena tunggu Faisal pun cara atau tunggu Faisal belum gagak. Yang puja kan? Ya kan? Tunggu Faisal nak puja, kan dia puja. Padahal yang belum puja dah tak gagak. Tunggu Faisal cara, tunggu Faisal kaya. Amin tu. Nanti kan dia tu puja, dia kan dah pegang. Bagusnya nak puja, kan dia puja. Ini yang boleh dijelaskan. Bahkan alhamdulillahnya termasuk puja. Padahal makna puja dah pegang nasib yang God. Tentang pegang nak puja, bukan pegang nasib yang God. Jawab penjelasan ini. Karena kasat dengannya sirat hamdu menyebut kebaikan di hati Allah dengan yang dikandung di sirat hamdu. Tidakkan segala puja bagi Allah, sama dengan Allah kan memiliki ubena sifat puja orang lain. Berarti sifat-sifat puji yang nampak makhluk juga milik Allah. Masa ada yang nampak makhluk mentang kata Allah, masa Allah hanya memiliki yang lebih banyak. Mungkin. Nanti madmunnya kandungan makna. Dalam kandungan makna sirat hamdu, naik kandung makna min annahu daripada bahawa semuanya Allah itu yang maha memiliki bagi seluruh pujian daripada makhluk. Atau bisa jadi kandungan makna sirat hamdu annahu mustahiqun li ayyahmaluhu, bahawa semuanya Allah itu berhak bagi bahawa dipuji oleh mereka itu makhluk akannya Allah. Yang tujuan dari kun alhamdu untuk dan pegang bahawa Allah memiliki seluruh pujian yang menyolam yang nabadillah dan maksud dalam dimiliki. Atau Allah berhak bahawa dipuji oleh makhluk yang maksud laminan dalam istihqaq. Lal ikhbar bidzalika, bukan hanya sekedar menceritakan dengan demikian. Sebab yang sekedar terpegang bahawa Allah nak puja, dia berikan puja ke Allah. Berikan puja ke Allah, tanya tak puja Allah, dia terpegang bahawa Allah nak puja. Yang pertama lagi kira urun dia kuih urun lain mali mana? Yang beda pun pegang yang lain lima, pun pegang dan cek lima itu beda. Tidak pegang dan cek lima bagainya dia kabut bagainya. Tidak pegang yang mali itu yang jadi ada tenggut. Sebab nak ada urun ada tenggut dia bawa urun yang apa masalah. Berbuat kurai raya, mana ada? Yang berani dalam pandangan tasawuf masuk situ yang ada. Sebab nak pegang di Imam Ghazali min fitnatil alim ayakunal kalam ahabba ilaihi min istima'. Termasuk fitnah yang hanagat, perkara yang hanagat yang terjadi bahawa nak ilmu pegang habal lebih galak pada dia. Yang penyakitnya yang buat tadi. Tadi tengok dia nak urun lain sembut, kadang-kadang keluarganya tidur-tidur mana. Anda tengok buat. Sebab tak anggap berapa kali. Jadi galaknya pegang saja. You mi padanya, dia pegang apa? Tapi you tengok ada tem. Yang galaknya dia nak pengajian turun budaya. Pengajian turun budaya, kira-kira yang sembutnya kena burai raya. Tadi dia rujak. Baganggap alah. Buat tu pakai bela-bela dan minta duit dia. Dia buat lah. Yang yakin agak. Mungkin kalau gaya Nabi, penyakit yang paling raya umum bala terjadi bahawa orang yang nak ilmu, penyakit hasad. Penyakit hasad, rezeki. Kadang-kadang tanya dari daya ni, dah pelihara itu rezeki. Pada sadarinya, pada haidnya tak bertentangan dengan ilmu yang dan duit. Malah ada pegah-pegah. Ada lagi yang punya Al-Bari. Allah memiliki sifat Al-Bari. Mana Al-Bari? Al-Muhsin. Allah yang berbuat ihsan kebaikan. Jika Allah baik tu berbuat kebaikan. Mana muhsin ihsan itu memberi walau tanpa diminta. Allah beri ihsan berbuat baik ke hamba walau tanpa pernah hamba meminta. Hujah yang ada lagi Allah, tapi Allah betul dengan
Al-Jawad, lagi Allah yang banyak pemberian. Makna Jawad dengan tasrif karena logat lain yang Jawad. Ini Jawad, maknanya kasirul jud, yang banyak pemberian. Alladzi jallat azumat ni'amu. Allah yang besarlah nikmat-nikmatnya Allah. Makna besar ini bukan besar sekedar real, tapi besar anil ihsa, besar daripada dihitung dengan bilangan. Aita isa, isa tabit. Mana tabit? Aita bukan nyebatannya makna tabitnya aita ingat. Ia kuat tabit nak, kuat ingatan. Jadi ingat nikmat Allah dengan bilangan pada nada 1 miliar, 1 juta, 1 juta. Yang aita ihsa, aita tabit, aita ingat dengan ada dengan bilangan. Jadi dengan seluruh bilangan. Macam bilion yang tertuh, bilion nikmat Allah yang tertuh yang dia memandung belum nada ayat bilion. Jadi saking layakkan iman Allah sehingga ayat bilion yang belum nada. Dalam ayat Allah Taala sendiri yang berkata, "Inna ta'budu nikmat Allah la tuhsuha." Kalau kamu menghitung akan nikmat Allah, bisa kamu tidak akan sanggup menghitungnya. Terus ayatnya ya. Ya Rabbal Alamin, Ya Rahmanu